asi , millest ma tahan kindlasti rääkida , on minu kodukant . Kes ei tea , siis ma olen pärit sellisest kohast nagu Lasnamägi . Kes ei tea , mis Lasnamägi on , siis mõtle Annelinn , pane 9 korrust juurde . panen see veel lugeja venelasi täis ja saad enam-vähem Lasnamäeks . nagu , kuidas ma kõige paremini oma kodukanti kirjeldaks , oleks see , et ma olin ükskord , ma käisin seal põhikoolis ja ma olin kunstitunnis ja ma küsisin oma pinginaabri käest lihtsalt , et kuule , sul käär on laenata või ? ja mu pinginaaber lihtsalt tuima näoga vaatas mu otsa , ütles , ei , mul on ainult nukid kaasas . no okei , ma lõikan nendega siis nagu . Lasnamägi on selline koht , kus isegi sõnad on teise tähendusega , sest lihtne sõna nagu ühistransport tähendab Lasnamäel ka seda , kui naaber su auto ära varastab . natuke teistsugune kant ja üle Eesti nüüd ringi sõites siis eriti me tegime suvetuuri ka ja suvel ma märkasin , et igal pool olid mingid festivalid ja mingid päevad ja üritused ja asjad . igal pool , igal asjal , mis Eestis toimub , on kaks sponsorit , kes on alati , kaks alkoholifirma sponsoreerivad kõike . Allek Kokk ja Saku , kõik kõigel on , eks ole , vahepeal noh , panevad tuborgid ka , et veits rohelisem oleks , onju . aga põhimõtteliselt Allek Kokk , Saku ja ma mõtlesin , et ükskõik , mis üritus sul oleks Lasnamäel , sa ei saaks , neid alkoholifirmad ei saaks seda sponsoreerida . sest Lasnamäel ei juua tavalist alkoholi . mis üritus oleks näiteks , kujutad ette , mingi suur plakat onju , tuleb mingi noh , mis on Lasnamäe sibulalaat onju . mis on muuseas päris üritus . mul oli all trepikojas oli reklaam , mis oli 21. aprill Lasnamäe turul sibulalaat . ma mäletan , et ma mõtlesin , ma vaatasin seda ja mõtlesin , et miks sul on vaja kuupäeva täpsustada . ma rääkisin isale seda nalja . isal silmi pilkuga ütles 21. aprill , see on Lenini sünnipäev , sellepärast . tubli kommunist . Lasnamäe sibulalaat , mis sul oleks sponsorid , noh . Fjodori varas tähendab kasutatud autod onju . ja kapteni viin nagu , siis isegi lauaviin on liiga mainstream selle jaoks . sest seal juuakse tegelikult palju alkoholi , mida üle Eesti juuakse palju , aga millel ei ole reklaamlause , mida reklaamita . ja ma mõtlesin paar reklaamlauset välja nende jaoks , firmad , kui te tahate neid kasutada , siis julgelt tehke seda . mis oleks need alkoholid , noh tavaline üks on Valter onju , mis oleks Valteri loosung , Valter , isegi kodutud jaksavad seda osta  see on gin long drink , gin long drink , sest pärastlõunad ongi oksendamiseks . või minu isiklik lemmik , Taurus , kui sa tead , et sa oled juba alla andnud . aga elu Lasnamäel , eks . ja kuna ma elan Lasnamäel palju , siis ma käin ka palju arsti juures ja . on lihtsalt kehast esemete eemaldamine ja see on . ja see on , mida muuseas , eriti just Tartus , ma olen seda paari inimese käest Tartus küsinud , et mind huvitab arstitudengite pool , kas meil on arstitudengid sees ka või ? muidugi kõik õpivad eksamiteks , aga arstitudengid , mind alati huvitab see , mingi hetk sa oma selle tudengikarjääri jooksul , sa pead ju valima , kuhu sa spetsialiseerud . ja mind huvitab , kuidas see protsess on , et kes tegeleb jalgadega , kes lastega , kes persetega , eks ole . ja see ongi see , et mind huvitab , et kuidas sa selleni jõuad  ja see on lihtsalt mingi loeng ja siis on mingi , et nii , nüüd on aeg valida oma eriala ja siis on mingi tüüp , kes on seal ees nagu . mina õpetaja mina tahan olla see mees , kes teistele meestele näppu perse paneb ülejäänud elu . kas see koht on veel vaba , ma väga tahaks seda endale . mul on väiksed näpud , kõik on okei . nagu kuidas ta seda , kas see on lihtsalt mingi pidu ja siis esimesena ära kustub nagu , persepoiss kustus ära . ja siis on teada . ja arstide juures ma leian , et arst olemine ilmselt on väga palju valetamist , arstid valetavad väga palju , see on lihtsalt noh , et me ennast paremini tunneks , onju . Need on , mis on need tüüpvaled , et küll see tagasi kasvab ja . see peabki nii väike olema ja . lihtsalt laused , mis ma olen kuulnud , olen oma elus ja . ja siis nagu mis , või üks vale , mis on see , mis nad teevad . ma ütlen , see ei ole nagu ütlevad , nad teevad seda ja see vale , ma kustun seda privaatsus valeks  sest see vale on selline , kus iga kord , kui ma noh arsti juurde lähen , siis ma vaatan , ma pean riidest seljast võtma , eks ole . no mõnikord isegi küsivad mu käest seda ja . aga kui sa lähed arsti juurde , võtad riided seljast , siis sa pead seda , kui lähed kuhugi selle sirmi taha , üks nurga taha , võtad siin nurga taga need riided ära . ja siis tuleb arst sinuga koos sinna sirmi taha . nagu miks sul seda hetke vaja on , nagu seda , see on ju vale , see on põhimõtteliselt , mida teevad , on vale . see on ka naised , kui teie lähete rinnakontrolli ja teil noh , te peate enda ülevalt paljaks võtma , eks  ja arst läheb kuhugi seaga mingi oma taha kabiini . Te arvate , et see on privaatsus , eks või ? ei , sest arst läheb sinna taha ruumi lihtsalt nagu . okei , Toomas . Toomas , ole professionaalne , Toomas . Toomas , me ei taha jälle intsidenti . Toomas , kui sa lähed sinna ruumi , siis sa lihtsalt ei karju .